asa matera kidogo kwanya kunira machangi korona tere taseiga oyo oturero itimo oyo nangu bambibo oyo urwana zigizie nabotende ngoko waterra ngorwana disi town ngoko waterra ngorwana bogetutu ngoche goita abantu basende bogetutu ngaya ngisi town ngaya abantu chiko baita karatiga yakombeka siyaga no ndete kubolia comment yago karatiga matiano mugako monene naende na maiteke gusi igo na maiteke yari gokora gombi yari na maiteke yari gokora egentare gokora ndete ngote understanding akunyulia abantu esababu to guchira iburu. That is correct. Taibo igombi yaterete mbuyore ari akunete enko gete yomugusi yomusacha una tubwente koba lakini eke gusinkeri na matera ari tari goterwa achachi obuna bubu maene tari goteru achachi manyabo igo nabwa atekerenga bano nyerinde morengereri igo igarenge buna nuko gikeria chise yo koramana kyango igarenge ko gikeria na kubabori abagusi igo mwenyorete. So don't bring me into politics and our culture, lakini tiga tuesike ekerubu esigete igo gusiku asikio konyora bagaka more. So let me say vocal as a matter to do the politics, lakini goikira say social issues tinara mo come out to talk about them baga community, because on your ninche I am ever talking about enyomo, I am ever talking about abagaka bakareko irachi richo kabere, I am ever talking about behaviors of our children, I'm ever asking taking yuna amasangin ko baitara basayin ko eramuri, I am ever talking about culture and the heritage of our people, intangible and tangible cultural aspects. Na I don't know. So what are you asking me? Naboli in relation to me tai bona na nagatera o ko represent abagaka bange baro akaboniga boniga ati kumuga natora mangana ayu atatiga mutagetigo to forum yokonyabeka nganga kyumugusia bwenete ko yaigeka, because we are talking about social issues. Tingo banga mukutano uyu bagaka bonsi bache ayerigia we are there na bagaka bagusi mbanya kwangana mbanya kwangonde mbaigwana ine atatiga bono ninu mutagete ko baserebani nekero mogo kora igo maete nigesa kumogo siri ekero korigereri ibisa kubinde igo bagukwane genta asobomo n'ubwanjani, lakini mutagete gotubekera mwato simekeire chintetere chikwama nebintu bitabwenereti paka byachakire wa affect paka abana na bachokoro eyue kworo kinga gochimotugesa kugitu ngeri gochikobage kongu unity omugusi ketang hemboli unity omugusi ngobwende gutangana mutu abana barumera asoka leto mugusi amo unity omugusi omuntu obwenete gutangana mutu abandi barumaga no murai ebona igabara ibito tigabeburi amaburi na ntotanga ina abantu baitu buya kusenga kitotanga ina abantu baitu inga kitobwenerete gutanga na abantu baitu erinde tosikwe ekiagera gutanga na abantu nakobabekamo nakobaraburunge obuna bwo bugambi bona kirego ikira chinga kibuni chiga bone gacha siasa twanyora kire kiongozi kiaberu abiongozi kurwana ngo tutangana ngosi bana bagaka tukogani igonkoiraneria emokwa kero ko rigiborai yogo chenchi nyoko yaya twiiranereti ntunaba gusi nkyo taite ko chenchi asomogusi togo nchora na nyoko asenge ncho na nyarebo orure siko aro muya oroche gose nebi nyoko na iso niso igo utarakora kende karara nkinyoka atagete na iso kwamanya gosoka. Without that
Oraimbo yogo kwetogeri. Wika tosikane, tosikaba gaka, tosikaba tata na bangina, tosikane buna basai, tumanye gutwara omogoko, bwe kwegokia asoborai. Nto kwegokia asoborai, yo turaretane ogwetana botabwati meaning. Goitana na gokora ki imbubwati meaning. Ikine songo nakwana. Imbubwati ngencho asomogusi, twari gosikana twateberera ning'ora toigwane buno moino ri gocha okwenorwa igo okwenorwa n'abamino naende kende nakeba abamino nabwo batanganigo gukwenora igo tiga twenorane ribaga rio okoramana mwaka ase kitutaranyorera obomo bwabagaka Windows Matiang'i ng'obokana because it is the approach, it is how people approach it. Wano ochonte bi omo mogokondama ochote bi mogaka gito omo mogokomorama nere tokonya rochire goche tiga tuigwane tuchiamo toteba ning'ora abarai n'abagambi abarai asabarai n'obogambi asabagambi tuigwane gentonkio kirasi nyomogusi naende inyo n'abagusi n'abantu abang'aini naende na nyakwerigeri ase nyo nyakwerigeri n'obong'aini bomogusi obotinginye bw'omogusi getingi ngaki nonyorete unegotero kokot omoino yote egetinginye keng'aini kiomogusi kerigiobondi kiagache embure gotwa gesoe mwaye boritari boriri mogusi ari gukwana nje fashion batene yong'engo mate nje fashion batene yomogusi ekero mogusi ari gotana obong'aini bwegesibi tibonga bong'aini bwanyo niende tibonga bong'aini bwanyo niende gesibi kenywe emete mekendu nkiari gukwanera ekero mogusi ari gukubona omomuro omong'aini amigani amakere mogondo chingondi echo koronyeko kwanya kwebori imeyegente kenkyo mogusi ari koigekera ekero mogusi agukwana ebinto na musacha muyano kuringa nkundi komogoko osano no kenyomba abasacha abayambarenga tubwate omogusi akubatebina tubwati gesingororo ko namba batori ebisingoro mbirenga mukare kubwati namba bamubwati naendo omogusi mogakotebana nyambinchu otanyara kuri na muti ahitoko kanyara chintoberance erinde tumanye ning'omorai ning'otari morai ekero mogocha amo mwa omonto yomegento chintoberance chikoba chinyingi kero omonto ogoraki onyora bono turatabatabaga naga ng'ai chigocha korwa ekiara tokwagaga kero omonto atete korina omoto oyu naende by the end of the day nobody okonyorina amatunda aria abere igora mugaka nagokire sana leo twenigejiri naye deeply about amaneke gusimu especially boni gabuna tubate siasa gasaini amangana manga okwano and the most important tubate abagambi guchia basokire pagani tukura hapa gusi my appeal esike osikwe kwana buya okwane rubuya nabenga bakungu benunja abasaliti na kibatari kuganerere koge kabana mukungu muya noyo gokwana buya okwana buya ongabo kano kibotingire buya bokubuga ekenyoro gyategerera igo nae naboko bomurayo moronge obebuna bokano botingire buya gyokubuga twagotegerera bonokora Matiang'i bya okwana karante bya tuko tiga kombeka siasa yo kobole advice tindi siasa mokwa advice tena kiora abuge buya bokano bwago bategererwe nabo toko gotegera but don't force people naende tiga korama oyo utari naye vijana nabo turatari chime ekero goteri ogosari ekero goteri oteri naende koroche boterembori momura ekiara kiogwakeranse igora akirense ncherende yonse lakira kubuli ogwakeranse mokwa ncherende yonse asengencho boterembo koletiki mbori momura igosika embura kiegotu
ningo sava oya baraye baito lingana elimo babere matiangi na Simba lingana tuko ba asoborai ninde sure abaga akabu mbasikaine buna abarai naende mbasikaine buna abagambi naende mbe manyete chinguru babwate asa mugusi na korao mugusi igo korwe menu yabo na bego determine an event tomorrow ige kibagu kwana na bogego determine ikyo mugusi yago kora mambi igo ogosaba kwana buno mugako bino nyambane inkolina ayo murai Matiang'i na ayo murai governor tosigete because na erore kirogo for now kwanani erinda bagusi bagaleki bakwananie tiga tuesike tosiku na that unity brings so much benefit than other things. Wah, biamo sana kengo bolingo munagele gusi akina tigera.